кхо эфире кхоана йиллаш яха программа. Тахан оаха дувцаргда къаман юкъе барт хилара лаьца. Дика-во хатта доагӀац-кх адамашка, хӀаьта гӀо нийсденнача метте дукха вай боккхийча наха, уж пхьенаш а, довнаш дӀадоахаш а болх моттиг лелаю. Цу хьакъехьа а къахьегаш дукхача шерашка хьавоагӀаш ва Малсанаькъан Хьамзат. Хьамзат, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, Дала ший. Паччахьалкхен маслахьата комиссе доакъашхо ва-кх хьо, шоай дӀахьоча балхах лаьца дувца вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала дикадар долда вайна, везан Даьла. Аз фу дар аьлча, тахан довнаш доагӀа аьнна, дика а мо дагӀац. Цхьаццанахьа сов нах сихал хилара дий, сихал хилара дий хӀанз. Иштта хьахулаш хӀамаш да ер довнаш. Довнаш дӀа мел доала дӀадаьлча, чӀоагӀа дика дар ер. Довнаш, пхьенаш, хетари. ТӀаккха ер пхьенаш яхаш долаш долча хӀаманца чӀоагӀа дий хьона хала хӀама да из. Из пхьа боаллаш волаш волча наха хала да из, из венначарна кхы а чӀоагӀа да из. Из дийна мел волча хенахь, из венначун гаргара саг, да вале, нана яле, цу ший дезалхо дий, дегтара дий хьона, Ӏовилла, вицвенна ди доагӀаргдац, е секунд доагӀаргьяц. Постоянно цар дага латтаргва из. ТӀаккха из хьахинна долаш дола, карагӀ даьнна бараш бий, кхы паргӀата баьнна е уж багӀац. Дехке чӀоагӀа боал, ну, укх сихало шайтӀо цхьацца хьа курзагӀа ваьккхе, из хатар хьахул. Хьамзат, хьай къамаьл дӀадоладеш а, къамаьлагахь белгалдар-кх Ӏа, мел чӀоагӀа чоалхане хьал да из цу шиннега тӀакхаьча хиннар а, из дов доаллаш вола саг а, хало яккха цунгара яр а, ший карагӀдаларах а, вокхарна а геттара хала да-кх из хӀама. ХӀаьта шо дӀа-хьа дахача, из пхьа ба аьнна а, цу кӀалхарча наха а, цхьа шоай човхаларга хьежжа саг хьатӀаэцар а цхьа хала хургда-кх царна а. ДукхагӀча хьакъехьа мишта вӀаштӀехьадоал шоана уж довнаш дӀадаха? Даьла, тахан Даьла ший духьа мара дий хьона цу юкъе лелаш вола саг вий, лелаш вац. Даьла ший духьа. Цхьаккха кхы хӀаман духьа вац лелаш. Из Даьла ший духьа из никъ хьатӀалаьца, цу довнашта вода из. ДӀавахачул тӀехьагӀа из хатар хинна бохкаш болаш бола нах цига дӀакхоавала, хала доллашехьа, хала да тхона тхоашта из. ХӀана аьлча царна тӀакхаьчар хала хӀама да, амма бакъда дий хьона царга гӀорташ хала-м дий хьона е карагӀдаьнначарна а да. ТӀаккха дале а тхо наьха нах ма дий, ну, тахан маслахьаташ дий хьона ца дича далац тхо. МоллагӀа тайпара къахьеге, царна дий хьона тов дарра, акхар дий хьона сихбенна хьааьннар дий хьона, дӀа цига а дӀа ца дувцаш. Цар сихбенна хьааьннар укхаза а ца дувцаш, маслахьат хургдолча тайпара никъ тӀа иштта из къамаьл хьаду оаха. Цига а ду, укхаза а ду. Е пхьенаш яхаш да, е довнаш яхаш долаш дола хӀама чӀоагӀа хала хӀама да из, шинна а оагӀорахьа да из. Эггара чӀоагӀа-м саг валар да. Венначарна-м дий, дунен тӀа дагтара варгвац шоай венна саг. ТӀаккха цун дошке, иштта цар фуннагӀа тхога хьаоале, эгӀаздаха, кхы тхо гӀоргдац, тха юхь яь яц цар аьнна, ала Ӏоховша бокъо яц тха. Даьла ший духьа болаш бола никъ бий, дӀалелабе беза из. Из Даьла ший духьа болаш бола никъ беза никъ ба из. Дала доадергдац хьа. Тахан хьай дезалхочоа Ӏайха фу аргдар моллагӀчунна хов вайна. Дикадар мара аргдац, мегаргдар мара аргдац. Иштта дикадар, мегаргдар иштта дувца деза цу пхьенашта юкъе водаш хилча саго. Хьамзат, вай къаман оамал а, хоза гӀулакх да-кх боккхагӀчар сий дар а, наха юкъе лоархӀам болаш вола саг геттара белгалваьле хул-кх из. Цу маслахьата комиссе доакъашхой а дукхагӀа шо доккхий нах да-кх. Цу тайпа цӀихеза нах а, иштта белгала бола нах а юкъе уж дӀаболабаь болх хилар хьоахаде вайна. Тахан аз фу аргда аьлча, хьалха денз вай даьша, даь-даьша тӀехьа лелабаь никъ ба ер. Ер тахан хӀанз болабаь никъ бац ер. ГӀалгӀай дий хьона, хьа когаш ура еттача хана денз дий хьона, вай дийша Ӏаламнах хиннаб. КӀоарга дийша Ӏаламнах бар. ХӀана аьлча бӀаьра баьнна бар, 120 баьнна бар дийшача Ӏаламча наха. Цига цар, хьа царна дий хьона чай оздеш, царна дуӀа-мала оттадеш, цар царна ура лаьтта вусал ладувгӀаш, Царех цхьан саго дийшача Ӏаламча саго, воккха волаш волча цо, дӀа пхьена юкъе дӀаводе, массахьат де дӀаводе, цу цхьанне къамаьл деш хилча, дӀахо мел бараш ладувгӀаш латтар. Цхьа саг, дий хьона, цунна духьал оттацар. Мегийтар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из дӀадоладаьчул тӀехьагӀа из дов, дий хьона, цу массадолча хӀаманна, цунна духьал, цу воккхача сага, из дийша хилара, Ӏилма дийша из хилара, воккха из хилара, иззал вай цу боккхача наьха сий дора. ХӀа. Хийла, дий хьона, пхьанаш дитад Даьла ший духьа, Даьла духьа. ТӀаккха цар сий Даьла духьа дут из, Даьла ший духьа дут из. Ну, цар сий дар да из цу юкъе, цу боккхачар. Иштта лерхӀаме долаш къам да вай, хьадаьхка нах ба, вай даьша леладаь хӀамаш да, хьакъ тайпара юха ца доалаш. Иштта дӀадодаш латташ да-кх ер гӀулакхаш. МоллагӀа бола наха юкъе цхьа цатоам бола хӀама хилда из, е пхьа болаш моттиг хилда из, из геттара дӀакӀордалуш да-кх из гӀулакх. ХӀаьта а кӀезига наха юкъе дов хиннад аьнна, цу тайпа хӀама хьахезача, дӀа-хьа дахе, из дов дӀадаккха хьажар мишта хул шоана? Тхо царна примирительни комисси болаш ба, религиозни группа дий, Назам яха дий, Ажиго Хьасан ва, Сайд Хьусен ва, дукха ба тхоца, дийша нах ба тхоца. Цхьана цхьоагӀо йолаш, пхьенаш дита долхаш, массахьата юкъе долхача ханагӀа, уж хьавӀашагӀтехе, цу юкъе дӀадолх. Цига массахьат хьаду. Дов хинна моттиге хӀаьта дов хиннача метташка, дий хьона, цхьаккха тайпара, дий хьона, чудаха Ӏа ца ховш. Из-м кхоана из дергдар, ховргдар вайна, из-м хӀама дергдацар, цо гӀо ца яхаш, кхийтарий. Из дӀадаккхалца наӀартара дӀа ца доалаш. Кхийтарий, тхоай гаргара саг, цар гаргара бараш подключить бе. Уж орцагӀ баьхе. Тхо из дӀадаргдола хӀама дий, из цхьан тайпара из хӀама ца доаладеш, чудаха Ӏа ховш тхо. Массадола хӀаманна барт хилар да-кх из, барт эгӀаш моттиг хила моттигаш нийслу, дӀа-хьа ваха нийсвелча а, хила шел раьза боацаш хилба уж, дов доалаш хилба уж шоашта юкъе, цхьан истола тӀа ца ховшаш а, уж моттигаш дӀаяхар а, бусалба динга диллача, Ӏадатага диллача а хоза гӀулакх да-кх оаш леладар а. Леладе ма де деза. Тхона тӀехьа хьалкхувш болчар а, оаха леладер, дий хьона, дӀаӀомаде цар а деза. ХӀана аьлча, аз фу леладу, дий хьона, тха цӀагӀарчарна хов. Соца болчар, цар цӀагӀа болчарна хов цар фу леладу. ТӀаккха иштта дӀадода из гӀулакх. Цу маслахьат деча комиссе доакъашхо хургва-кх со аьнна хьа уйла хилар а, цу хьакъехьа болх дӀаболабар а мишта хилар хьа? Дала гешт долда тха байнача боккхийча наха, тха даьшта. Тха да, дий хьона, Къуръаш дийша вар. ТӀаккха тхона юхе бахаш бола лоалахой, дий хьона, эздий лоалахой бар. Танганаькъан бар, тӀоаршхой бар. ГӀалгӀа долаш Албошнаькъан бар, дукха бар, дукха. Дукха боккхий нах бар, дийша Ӏалам нах бар. ТӀаккха цу наха хьадеш долаш дола хӀама шоайла, дий хьона, дӀадига а ваьле, шоайла де дезаш долаш долча хӀаман барт хьа а бей, цхьоагӀо яй дӀаболхар. ТӀаккха хӀанз последний, дий хьона, 11 шу да вай е вайцига, вай республике е примирительни комисси хьакхелла. Цу хана цига Ялта-Юрта маьждига чу со а вагӀар, кхы-кхы бараш ба, тӀаккха цига багӀаш хилча, иштта хьа имамо, иштта нах хьахаржа беза вай, вай юрта примирительни комисси, иштта аьннад, аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха имамо чу багӀача нахага оал, мале-мале хьахаржача бакъахьа ва вай, укх хӀаман къахьегаргдар мале-мале ва аьле, цар цӀи йоаккх. ДӀа хьанехк хьахаржа, дӀа Жовхар харжа, дӀа кхы-кхы вар харжа, дӀа кхы-кхы вар. Цар цӀераш яххар бий цу маьждига чу багӀачар. Из боккхийчар хургда. Боккхийчари, дийшачари хьахургда уж нах. Иштта хьахаржа, дий хьона, цу хана денз, дий хьона, иштта цу примирительни комисси юкъе волаш, цига хьахаржачул тӀехьагӀа массане оаха яь ваӀад фий, Даьла ший духьа е никъ дӀахьоргба вай. ХӀанз из дӀа вай эхь-эздел чӀоагӀа да вай, гӀалгӀай. ХӀанз дӀа из дов дӀадаьлча, дӀадоалий из? Хьа а баьхка, берригаш нах гул а баь, Даьла ший духьа, дий хьона, дов дӀадаьннад. ХӀа, цун, дий хьона, мехка оттадаь, дий хьона, миллион ахча да. Ну, из оттадаь дале, деце, из дов дӀадаьнначул тӀехьагӀа, Цига Даьла ший духьа, е сай дов дӀадалара, Даьла ший духьа, укхар лерхӀам бергба-кх аз, акхар къа ма хьийгадий аьнна, из хӀама дагӀац цига цхьаккха тайпара. Цхьаккха тайпара дагӀац, хӀаа. ДӀадала дагӀац, е хьадала дагӀац. А мехка пхьена оттадаьр, из ший тайпара да, из ший никъ болаш да. А дӀахо дар дий, къахьийгари, ер из даьдар, дӀадахадар, тхо хьалдахадар, хьадахадар яхар дий, цу юкъе цхьаккха тайпара хӀама дагӀац, цига доагӀар фуд? Дала маьле долча шун, е пхьа дӀабаьккха, Даьла раьза хилва шоана, Дала ха яхийла шун. Всё, даьлар из. Цу тӀа соцаш из хӀама. ТӀаккха иштта хила дезаш да из, иштта хьадоагӀаш да тхо цу гӀулакха. Нах бахача метте нийслу-кх уж хӀамаш, тайп-тайпара довнаш а, пхьенаш дола моттигаш а. Хьо дӀаволалурча ханага хьежача, дуккха пхьенаш а, довнаш дӀадаьхарг а белгалдар-кх Ӏа. Цу тайпа моттигаш дӀакхухьаш хилча, мишта оаларгдар хьона, тӀехьарча хана дукхагӀа нийслу уж хӀамаш, наха юкъе цатоам хилар, пхьенаш а, е хьалха дукхагӀа нийслураш дӀадаха мел аьттув баьннаб шун? Даьлера салам-моаршал хилда дий хьона, пайхамар, хӀамаш а цу Грозне, эггара хьалха цу чура, тӀайийха барзкъа чо из вож вай центральни маьждиге Хизар волча цига хьачудера уж. Уж хьачуденача хана, цу хана, ши пхьа бар из, Даьла нур. Цига цу маьждига чу из Керам яхар венчун да вар, Хьалим даь-воша вар. Цига чу метташка дий хьона хьалгӀетта, цу маьждига чу Даьла ший духьа, цхьа саг хьа а воагӀаргвоацаш, цхьа саг дӀа а гӀоргвоацаш, цхьа хӀама хьа а дахьаргдоацаш, цхьа хӀама дӀа а хьоргдоацаш, Даьла ший духьа. Тахан из тха саг вийна волаш вола саг дий, маьрша ба уж, тхан цига хьачубахка а маьрша ба уж, тхо дӀачудаха а маьрша да. Даьла ший духьа, Даьла духьа оаха дутар аьнна, из дов дитар цар. Цун тӀехьа дий хьона, цу Патнаькъан дий хьона, Ахьмада из дитар иштта из дов. ТӀаккха из мо хӀамаш вай хийла хиннад, нийса а даьд. Маьждига чу дий хьона рузба а даь, дӀаарадаьнначул тӀехьагӀа хьалла дий заправка йолча метташка, Даьла ший духьа цхьан машенаца цхьана виъ саг хьавар мара, тхо дӀадахар мара, иштта примирительни комисси юкъе бараш, уж хьабаьхка, уж хилар мара доацаш, Даьла ший духьа цхьа хӀама хьа ца эцаш, цхьа хӀама дӀа ца эцаш, е дий хьона, Даьла ший духьа из пхьа бита-бита дий. Кхы шоай бараш ца гулбеш, кхы наьха бараш ца гулбайташ, имам ма вар цига, бакъдар аьлча, тхоца цхьана хьатӀавена цига, Карабулакера, Салман. Из имам волаш, дий, Даьла ший духьа из пхьа бита-бита, уж дӀабахар. ХӀанз ялх зама ди, цхьа ши кӀира ди дац, укх мархий бетта. Иштта из базар цар ийра. Уж моттигаш иштта хул цхьаяраш, хӀаьта, цхьайола моттигаш шозза везаш, кхозза везаш, кӀорцадеш дӀаухаш хилар, мишта хул шун? Даьла нур, цхьа хӀама да аз хьога. 30 шера из боалле, 40 шера из боалле, из пхьа бий. Цу наха, уж болчар, боккъала а дий хьона, хьа а бена, хьа а баьхка цар из, шоай бала Ӏокотбаьчул тӀехьагӀа дий, Даьла къинах из дог лазадаьле, Даьла ший духьа хьанехк вӀашагӀтеха, вож вӀашагӀтеха, гӀоргва-кх со аьле, иштта дӀаболх цига болхараш. Даьла къинах болх хала доллаш я. Наьха нах ма дий тхо, хала доллаш я долх. Тахан цхьан тайпара маслахьат ца дича, да дац цу мо долча гӀулакха. Тха Аьлтий-Юрта бар пхьа. Цига дахар тхо дахачул тӀехьагӀа, мегаргда цар да дӀаваьлар, даь-да дӀаваьлар, даь-вежарий дӀабаьлар. Ну, кхы нах ма барий, ба ма бий шортта. ТӀаккха цигара тхо цкъа, шозза, кхозза, диъазза, пхезза тхо дахар. ЦӀулай Хизара ховр тхо цига ухалга. ЧӀоагӀа Хизар, раьза а волаш, боккъала дий, чӀоагӀа гӀулакх да оаш дер яхаш, тхона баркал яхаш Хизар тӀа. Цига из пхьа дий хьона, кхо воӀ вар цун. Даьла ший духьа. Иззал дий укх юкъе пхьена мийха дий шо. Даьла ший духьа. ДӀадоалалда вай ер. Цига дий хьона кормсовхозе училище наӀара тӀа. Деррига адам хьатӀадена. Хоза пхьа а бита, Даьла ший духьа дӀабахар уж. Из иштта битар пхьа. Дукха пхьенаш дитар. ТӀаккха укх Аьлтий-Юрта Малсанаькъан Битар. Пхьа, хӀанз цу примирительни комиссе юкъера бараш, тхоца хилча, хӀанз Малсанаькъан, саг де вийна латташ дов дале, всё равно со Малсанаькъан вале, со цига дов доал, со ер доал, со цига ваха йиш яц, ала йиш яц са. ХӀа? Со цига эггара хьалха ваьнна ваха веза, дикадар хьаде укхо а. ДӀадалийта дов а. Атта долаш водац цига, хӀа? Атта долаш деце, ваха декхар ва-кх со. Со а ва, кхы вар. Хьамзат, паччахьалкхен примирительни комиссе доакъашхой да-кх шо дукхагӀа дӀа-хьа ухараш а. Дерригаш да. ХӀаьта шо дӀа-хьа даха мотт я, масала, цар тайпан саг вовзаш хилча, из тайпан саг хьаорца ваьккхе, иштта къахьегам лелабой оаш? Дер ду. Цар гаргара ва яхаш вар вий, цар дош аьлча дош дар вий, из дий хьона хьа а лехе, боккъала дий орцагӀ вала тхона укх гӀулакха. Даьла ший духьа дий дӀадоаккхаргдар вай. Дошо кхаьлла цар боахамаш дале, тхона мицхала зиртал царгара хӀама эшаш хӀама дац. Даьла ший духьа дар мара дий, цхьаккха хӀама дац цига из мара. Из цхьа хӀама цул доккха хӀама дац. Даьла ший духьа, Даьла духьа хилда шун аьнна аьларе, цул доккха хӀама цхьаккха дац. Иштта царех гаргара саг вале, кхоачара вар вале, хьаорцагӀ ваьккхе, цхьаццанахьа захал ваьккхе, кхы-кхы бараш баьхе. ХӀа. ДӀа дий хьона, уж боагӀача хана дий хьона, царех дий хьона, Даьла къинар, бакъдар аьлча, тха юхь ма ю цар. Човна тух ӀотӀахьерцаш хилча-м, из чов лазаяккхар хул цох, цун дукхагӀа молха, цу тайпа хӀама санна гӀулакх да-кх оаш леладер. Тух ӀотӀахьерцаш хуле, дунен тӀа дий хьона чов метта йоагӀаргьяц. ХӀа, а молха ӀотӀахьерцаре, молхо дарба ду. Из мо дий хьона, дарба хургдолча тайпара дий хьона, барт хургболча тайпара дий хьона, из хӀама лаха деза тха. Мича тайпара дале. ДукхагӀа тӀехьа тӀайоагӀача хана малагӀа декхараш шоашта хьалхашка оттадаь, из болх дӀахьожадеш ю, малагӀа хӀама укх шера е шу дӀадоладеннача денз вӀаштӀехьадаьнначунна наха юкъе маслахьат де? ХӀанз цхьацца довнаш да латташ, хӀанз аз тӀера йоахаргьяц цар, хӀа. Даьла къинар бакъдар ала еза, 30-за, 40-за, 60-за тхо дахча а, тӀера цхьацца дола довнаш латт. Тахан са вар вале а, цар вар вале а, венна саг цӀавоагӀаргва аьлча, из бакъ дац. Ну, тахан иззал адам орцагӀа доаккх цар. Боккъала Даьла духьа дий хьона, лергвар со ва, каша гӀоргвар со ва. Боккъала дий хьона, дӀадаккха сона ер дов тӀера, яхаш, цар сов чӀоагӀа из аьнначул тӀехьагӀа дог лаза-лазе дий хьона, Даьла ший духьа дӀавода цига, из дӀадаккха аьле. ТӀаккха цхьацца цу гаргарча саго дий хьона, кӀезига дукха цхьанне оал, захало оал, кхы-кхычо оал, хӀа. Из дӀадаьлча бакъахьа хеташ. ХӀанз из яхаш вагӀаш вола со, аз айса Даьла ший духьа ши пхьа битар аз айса кхы меттел. Я битар цхьа саг дий хьона, хьачувена, машен чу хьачухара. Даьла ший духьа ши пхьа битар дӀавахар со. ТӀаккха иштта дутт уж довнаш. Дац дера, атта-м бакъдар аьлча. Ну, атта деце, сов чӀоагӀа дий хьона, цар из болчарех къахийтте. Кхийтарий, духхьал царех болаш бола боахам бар, боахам боацар. Цар мел долаш дола дегаш, духхьал паргӀатаьккха дохаду цар, из дог дов долчар. ТӀаккха хьаннахчун дале а, тахан веннар цӀавоагӀаргва аьлча, из бакъ дац. Иштта, уж хӀамаш лаха деза-кх тха. МалагӀа де, малагӀа де. Иштта цхьоагӀо хьаюкъ цох. Массахьаташ иштта хьаду. Ца деш даргдац. Тахан дӀа моллагӀа долча хӀаман лата вале, кхычахьа дале а де, Дала, Везача Дала, цхьаккха тайпара дий хьона, халахетар доацаш, Дала дикаца дӀадалда уж, Везан Даьла, дерригаш. Дала барт болба вай, Везан Даьла. Барт хилар дика да, барт ца хуле дий, дезала юкъе вахар хургдац. Барт болаш хуле, да, даь мутӀахьа дезал хуле, нанна мутӀахьа дезал хуле, из нана де цу ший цӀен даьна мутӀахьа хуле, дера из дезал хургба царна мутӀахьа. МоллагӀа вале а, цу дезалхо вале а, кхы-кхы вар вале а, цо де зӀамига вале а, воккха вале а, ер дика даьд Ӏа, ер лерттӀа даьд Ӏа аьлча дий, дега дика хет сага. ХӀанз дӀа кхыча республике, хӀанз тахан Даьла къахетама, вай республика я вай, вай мохк ба вай. Кхийтарий, гӀишлош шортта даггара хьаеш, хоза гӀулакх да де, духхьал Ингале мо хьадеш латт укх паччахьаша. ТӀаккха чӀоагӀа гӀулакх ма дий ер. ТӀаккха тахан иштта из долаш долча хӀаман хам бе беза-кх вай. ТӀаккха вайна довнаш е, хьашташ е ийш дац, Даьла ший духьа бутаргба аз, е пхьа аьнна. Цу Даьла ший духьа хьа хьадаь долаш дола хӀама дий, Дала доадергдац хьона. Цу хӀамах дий, из пхьа болаш, из лелабаьбар аьнна дий, цох дий дика къонах хургвац цох. Тари, из Даьла ший духьа дӀабаьккхачул тӀехьа дий, тӀаккха Даьла духьа я цунца. МоллагӀа долаш долча хӀаман а дий хьона, аз Даьла духьа аьнначул тӀехьагӀа ший тайпара хул из хӀама. Хьамзат, хӀанз Ӏа ма аллара, массадола хӀама барт хилар да-кх из, цу дезала юкъе барт хуларга хьежжа а, цар даарахьа баьлча нахаца а хоза гӀулакх а барт лелабаргба. Цу тайпара, уж дукхагӀа нахаца кӀаьда Ӏимерза мел хул а, довнаш а кӀезига хургда аьнна тешаш да-кх вай. Даьла, шоайла кӀезига сабарца хила деза вай. Вай сабар, оамал, мегаргдац, массабар йиш бац уж. Наггахьа какой-то процент мара яц вайна юкъе, кхийтарий. Вайна юкъе дий хьона дукха дика нах ба, кхийтарий. Сага новкъа боацаш ба, Ӏимерза нах ба, дикаьтта ба, монта ба. Ший эггара чӀоагӀа ший даьгеи наьнагеи, ший даь-вежарашкеи, шоай лоалахошкеи, иштта мутӀахьа болаш хила беза дезал. МоллагӀчун бале. Хьамзат, тешаш да-кх вай тӀехьа тӀайоагӀача хана довнаш а, пхьенаш а вайна юкъера дӀадода аьнна, студе хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана, ер передача дий вӀашагӀтохара, ер къамаьл де дий со хьаде вийха, Дала сий долда шун, Везан Дала, беркате болх болба шун, Везан Даьла. Вай яхар фуд аьлча тӀехьагӀа, ер халахетараш, васаш, массадар дий дӀадаьхача бакъахьа дар ер дий. Тешаш да-кх вай ираз а, беркат а, машарца а вай къам дӀахо дахаргхиларах а, деш леладаь хоза гӀулакхаш а, хоза Ӏадаташцара а хир ца долаш дӀагӀоргхиларах. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоанен уйлаш программа. Ӏадика хийла шун.